Jesi smo tritorastita Диаза, Кристина Костова, јас ти асистент во факултетот филологија и дишти, мапенинга за јас пишем мари активисту, то су тасли цивили, Кирил Украза пи мамоти теми, пи мамоти сфери, тин дрептур леомо и ти, а ця ти скјама медиуми фара цензура, ще ця укази у Калиси Мазато скантеа Арманеска, Сборам нехам ти медиуми фара цензура, Зу, кариера на семната стама на трикута. Кристина, бонозуаш ги не виниш по скандал Арманаска. Урезла ги во флајши и Христотини Калисит се скуаспита тоа емисија пирменашти и скандал. Ешто ти ми е јас пиша наста. Кристина, ти си медиум или все ще слукрят за А ја под со врску ка активистот и импресија или амеали, тие цеаци јас ти липситат у медиум или слукрят за фара цензура. Ти жали тоа наста Василија, тоа наста република, Noi trecum pe un chirotul care ediții ali Habărli nu avea actul retracții, mă tu misterat. Ația puteam și slăbzăm și Dălihea nu era bună pe Mediumile și jurnaliștii nu lipsea și să facă atac și să sunt de atac pe mediumile, tu lucrul lor. Nu lipsea și să aibă dămândă a Habăr. Нити ментијалите политика едиторијална редакцијата, тут сме потем ши извидем кума хари пракси алтусити ли сапа фиметили а демократија ли панаста, институцији ли липсашки си ба дишкриси ши транспаренти ту вокурло алор, а медиум ли ши журналишца смукрязат у интерес ма мунту стини сеаска норми ши демократија, а ну ту интерес ли персоналија варована. Тоа е едиционни статла на остатут мамуто Салина Пеца Скараци да се медиуми фара цензура, се одара репортери фара синур, што рахим пилоклу на одзаз дој. Спуним ти цила но и ника стан медиуми или куприка. Па, тоа цел и дио репорт, тоа репортул репортери фара синури, децони, дет април, а репрезентација муца парца ди хала медиумилор ту Македонија и ди Норд. Ши репортери фара синури авеа ши критика ти аноста република, кад се нули ари адрата реформили ти сунту липсити ту радиодифузија. Ши констатација тоа есто репорт јасти ка сервисно публик никада хаба ту интерес на партија је ци рапи плати си ту хирогу пънангу домини шастра. Дали ќе буна јасти ти статло носу Салина, ши Салина, ти мендоесто кара пастра локур, ши јаца јасти ти лавдари, сигура ка суцата ши институцији или липсашти ника муто слукреаза, та хала медиумор слуадука ши слуадара ника буна. Ши поцали липсити реформи, ној путем са ни там буту ма мари либертати на медиумилор, ши ситуацији тука ри медиумили вас лукреаза фара фрика. Етра мултиор сватиш ацака кандо медиуми ло креаза, а дара мари пропаганда, кари мари хирикана, ши са дараш ацалеши зък минчун и ка фейк нюс кун зък тора. Спунин, ју јасти синур во нами са дихабаре кари јасти делихеш, а нами са дихабаре кари липсашти повърсаски ка минчуна. Хабарли минчунош сунту un fenomen cu care slărzeaști și slărzesc un minciun, slărzesc cu răderii, a cu riscupo iasti su facă ma sănătoasă vără propaganda, a este hăbăr muncinoș, un zescu că hăbărli ți sunt tu dălihe. Și hăbărli muncinoș, hindit locuri, si nu sunt tu cănăscuți, nu sunt tu afirmați, nu sunt tu limbidi, cu hăbării muncinoși, vără oameni vor să spună vără pirmif, vără ficții, ți lăiasti tu hăiriti ma marmu cadăr de a lor propaganda. Noi, ca oameni, să putem, să cunoștem care hăbări sunt muncinoși, care sunt tu dălihea, lipseaști să lucrăm, să învițăm cum să duchem care hăbări sunt tu minciun, a care sunt tu dălihea.
și căbănător, noi lipseaști numai slidivă sim căvărli, am și lipseaști și putem să învițăm desi una căvăriaști autentică, mică desi asti de lihă, să divăsim anamisa de arădărichi și cu îngătăm să divăsim căvărli, ci sunt ca soi de senzații, că se senzațiile n-ai mă multu, sunt minciun или сунт джумитати мучу. Ту криза ли како място е ста ка криза ку коронавирус, но најма му доздуќаште анангија ди медиуми фера цензура. Кът кандотуна сутрата ари медиуми фера цензура, кандо ари демократи, това ти се джута мали шорс на страка, а е сте кризи како място е сташ алти, за цем полимиш му алти е втарци с фактуру на тута. Видим ли ци презентација информации ци сунту да лихја, муто джута стряка иста ситуација ко коронавирусу. Ваша ктрли медиуми ту фокусно убага интересу ламингу, популу, а цел интерес тора јасти санатата ламингу. Канду кати зуа вдзам ахтари информации, еста соцата ва сајба мамари штари, ти халасли, кукари плати, стряка е иста ни буни, како място коронавирус. Кристина Тусонис им трепка нинти дун мес, програма Перманешти сларзи, што разкантар манаска вас потецу на три скафи зуа. Ти ми веќе ти ни картинира Армана Карева, Сива Хаира Термаје, ши си вре извецпи програми ли анасти? Па, емисија Пилимба Арманеска ми доеску ка куан, ку декади, да мари контрибуции ту видјари а лимба е арманеска, а кој еста ларджари, а програма е, ној армани ја ментам на наош ма мари платформа, и кари путем су овдзам лимба наста ти дада, ама ши пи кари путем са вицам ци јасти нало, ши ци јасти ди мари импортанца ту комуна наста, најма муто ту комуна ти нили армани. Și te lăbdarii asti nu mași alărgearea a programa ei, mă te lăbdarii asti și ți misia permaneaști, asti și pe mediumile sociale, pe YouTube și pe Facebook. Și ața asti naimă bun trop ta să ajungă la tinerile, la naule generații și ași limba noastră bănează și vă zbănează. Кристина Делиќа, кум зек ми харси и мулту, кандо тавзам кумам шат збораш арманешти. Харисто мулту цим пратеш ларат из канта арманеска. Да бада мандам ата талор, ако одиш тип, шармени е тут, ши деца каса, ши мутрици из канта арманеска. Харисто никунара. Харисто мулту.